Suúrù bá mi lálejò. Ó rán mi létí wípé ohun tó dára a máa gba àkókò láti wá sí ìmúṣẹ, àti wípé kí n dàgbà pẹ̀lú ẹ̀sọ̀ kí n bá lè rẹ́sẹ̀ wálẹ̀. Àlááfíà bẹ̀ mí wò, ó sì rán mi létí wípé kí n báralẹ̀ nínú ìjì ayé bó ti wù kí làásìgbò kí ó yí mi ká. Ìrètí náà bá mi lálejò. Ó rán mi létí wípé ìgbà tó dára ó ń bẹ ní iwájú, òun ó sì máa bá mi kọ́wọ̀ọ́ rìn láti darí mi àti láti tọ́ mi sọ́nà. Ìrẹ̀lẹ̀, òun náà kúkú yọjú sí mi, ó sì ṣí ìrántí mi wípé láti ṣe àṣeyọrí n ò nílò láti sún ara mi kì tàbí tàbùkù ara mi rárá. Ìgboyà, ó bá mi lálejò, ó sì rán mi létí pé kí n má rí ẹ̀bùn mi mọ́lẹ̀ láti tu ẹnikẹ́ni lójú, àmọ́ kí n tẹ́wọ́ gba ohun tó yà mí sọ́tọ̀. Ìtẹjúmọ́ bẹ̀ mí wò, òun náà sì rán mi létí wípé ìdájọ́ àwọn ènìyàn nípa mi kì í ṣe ìṣòro tèmi rárá, àmọ́ kí n yí ojú mi kúrò lára wọn padà sí ara mi. Ìfẹ́, òun náà ò gbẹ́yìn. Ó rán mi létí wípé ohun tí mò ń wá lọ sí ṣòkòtò nínú àwọn ẹlòmíràn ó ń bẹ nínú ara tèmi.